Hai guys, sebelum lanjut nonton videonya, jangan lupa untuk klik tombol like and subscribe-nya. Dan jangan lupa juga nyalain notifikasinya, supaya pada saat gua upload video baru, kalian yang tahu duluan, guys. Thank you, guys. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pujoe dan syukur marilah sama-sama taserahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah pada malam yang mulia nyoe, mantong neubi sehat badan, mantong neubi sehat pikiran, dengan maksud dan tujuan sama-sama seumayang Isya beserta tarawih berjamaah yang saat ini insya Allah akan dilaksanakan. Rahmat dan sejahtera tamohon bak Allah untuk geutrok kepada Nabi yang mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga dan sahabat sekalian mandum. Yang kamoe peumulia Abi Yan, Teungku Imum, Teungku Geuchik, dan tokoh-tokoh masyarakat, kaum dusun, dan seluruh aparat kampung yang mungkin kamoe sebutkan satu persatu, yang namun hana kureueng penghormatan nibak kamoe. Neubi idin siat keu kamoe dan katamong seumayang tarawih. Ingin kamoe sampaikan na padum krek haba yang mudah-mudahan menjadi bahan pertimbangan bagi kita bersama. Kamoe merupakan, walaupun ureueng tuha, biasa tim muda-muda, karena dayah kamoe di sideh gohlom that ramé ureueng, ureueng peuet uroe gohlom ramé, sehingga ureueng meudagang lom jih gohlom ramé. Kamoe ureueng tim beuet uroe Selasa, uroe mingguan, beuet mingguan. Jadi geulakée tim bak kamoe lhée boh tim, keubeutulan kamoe nyang tuha-tuha roh u gampông teumpat teungku di sini. Nah, nyang pertama, kamoe jak silaturahmi deungon gurée-gurée di sinoe, abu-abu, umi-umi, jak perkenalkan diri. Óh lheueh nyan na kamoe mé amplop, meupat kamoe seurahkan lam ilmu meunokon, kamoe jak lakée bantuan bacut ala kadar untuk perluasan dayah nyang na di Batée Siput. Mudah raseuki Teungku Wakaf, Teungku Wakaf simètè ataupun siteungoh mètè, ataupun na zakeuet-zakeuet kadang Teungku jeuet Teungku bantu sebagai hak gharimin, ataupun seudeukah ala kadar ubena keikhlasan Teungku, nyoe Teungku bantu dayah kamoe. Di dayah geutanyoe di sini pula, na beuet mingguan lagée tapeugah bunoe dan na beuet bulanan nyang jinoe geuasoh lé Ayah Bin Cut Prung leubeh kureueng 5 pertemuan barô na, sigohlom nyan na beuet pula lé almarhum Abu Geunireh. Watée Abu Geunireh ka geucok pulang lé Allah, geulanjutkan lé Ayah Min beuet bak tieb Sabtu nyang keupeuet daripada tieb buleuen Sabtu nyang keupeuet. Dan ramé gurée-gurée di sinoe nyang meulangkah keudeh, teumasok Abiyan dan ramé gurée-gurée nyang laén. Dan bila na teungku na keuseumpatan di uroe raya jeuet teungku langkah tieb Sabtu nyang keupeuet. Dan bak dayah tanyoe pula sideh ka na bilék nyang lumayan lah. Kadang na aneuk teungku nyang jiajok u dayah jiôh, kadang han sép beulanja, jeuet neutitip di sideh. Jak sikula pih na teumpat u batée siblah. Jadi na teumpat layak, gét that meudeh hana cit. Ureueng gasien layak. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Dalam saboh hadis kudusi, Allah neupeugah, "Inni fi dhanni abdi bihi." Lôn kiban nyang jisangka lé hamba Lôn keu Lôn, kata Allah. Geutanyoe keu Allah, kiban yakin tanyoe keu Allah, meunan Allah keu geutanyoe. Bila lé geutanyoe yakin that-that Allah nyang bantu geutanyoe, maka beutôi-beutôi Allah akan geubantu. Bila ragu-ragu teuh teuhadap bantuan Allah keu geutanyoe, leubeh yakin keu ureuëng laén keu Allah, maka bantuan Allah pun han geubi keupada geutanyoe. Dumna tingkat keuyakinan geutanyoe keu Allah, dumnan kheueh bantuan Allah keu geutanyoe. Jadi, karena watée sangat singkat, lôn tuan ingin membahaskan beuôk cerita yoh masa Nabi Musa alaihissalam. Na sidroe peumuda, dua droe peumuda nyang paman jih cukup kaya raya tapi kriet. Hana aneuk, hana keuturonan, tapi cukup kriet. Hantom geubantu aneuk pungo. Akhirnya jipoh. Nyang tujuan untuk jicok pusaka. Jameun kon kana pembunuhan. Jipoh paman jih deungon harapan harta paman jih beureuek. Jipeuduek manyét di antara perbatasan gampông, adak umpama jinoe antara gampông nyoe ngon gampông Meunjé umpama. Inan itu sebagai fitnah nyang poh antara ureuëng nyoe ngon ureuëng jéh, meusoe bayi. Jadi geulaporlah bak Nabi Musa karena merupakan saboh aib pembunuhan masa nyan. Geulapor kiban cara, ya Nabi Allah. Nyoe kana ureuëng meuninggai bak ceue gampông nyoe. Inoe geutudoh kamoe tukang poh ureuëng gampông jéh, idéh pih meunan. Jadi Nabi Musa meungadu bak Allah. Geupeugah lé Allah, tasie saboh lumo untuk meusoe-soe poh ureuëng teursut. Karena lumo nyang geuyue sie peunasaran ureuëng Bani Israel masa nyan. Peumasalahan jih neuk meusoe-soe poh ureuëng maté kok lumo geuyue sie lé Allah. Maka hana nyang meusagai. Rupanya Allah leubeh geuteupeue. Geuyue cok lidah lumo nyan geuyue seupôt, geuyue poh ureuëng maté nyan udeb deungon idin Allah. Faqulna idribuhu biba'diha kadzalika yuhyillahul mauta. Inilah aturan Allah Taala. Geuyue poh deungon seubagian nyang na bak lumo bunoe ngon lidah. Udeb balek ureuëng maté nyan geutanyong, "Soe poh droeneuh?" Geupeugah teuk, "Nyang poh lôn aneuk keumuen." Barô hana lé timbul fitnah. Lumo toh, rupanya lumo cukup meucéh. Nyang bulée warna kuneng, bék lumo tuha, bék lumo muda, lumo inong nyang gohlom peureunah jimakan. Meuteumé tok saboh lumo, lumo aneuk yatim nyang geukeubah lé ayah cukup gaséh that-that. Tok aneuk lumo saboh geukeubah meuninggai. Sigohlom meuninggai geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe tok saboh aneuk lumo lôn, lôn yue jaga bak Droe, ya Allah. Bila lôn maté singoh, beujeuet jicok manfaat lé aneuk lôn, ya Allah." Geuyue jaga bak Allah, geuyue titip harta bak Allah. Watée meuninggai geuh nyan, aneuk yatim nyoe juga cukup gét jihira ureuëng chik nyan hana meubantah. Dumna yuem lumo pih habéh geuyue lé Allah masa nyan. 40 kilo lumo balot ngon méuh. 40 kilo lumo, 40 kilo méuh yuem. Musti meunan, hana lumo laén, musti lumo nyan. Meunyoe hana selesai masalah. Lagét lumo masa nyan deungon timang lumo, timang méuh. Dumnan jai yuem lumo deungon beureukat buet. Ureuëng além bunoe geuyue jaga harta geuh bak Allah. 100 persen yakin that Allah tukang bantu. Geukeubah harta geuh bak Allah dan Allah pun menjaganya dan geupulang bak aneuk geuh nyan watée geuh nyan ka hana lé. Nyan seujarah jameun masa Nabi Musa, masa Nabi geutanyoe juga na seujarah. Masa Umar bin Khattab, sidroe ureuëng agam geujak ngon aneuk geuh cukup mirip that-that, hana ho tamah, mirip that-that 100 persen. Geutanyong lé Umar bin Khattab bak aneuk, bak ureuëng agam nyan, "Hai Teungku, apa nama pasal dan soe nyan cukup mirip ngon droe, hana beda meubacut." "Nyoe ka aneuk lôn." "Kok biasa jih na beda bacut, nyoe hana beda." Kiban seujarah droe di masa Umar bin Khattab. Geucinta tu. Jadi meunoe, lôn lôn neuk jak meulaôt, peurumoh lôn teungoh hamil masa nyan. 9 buleuen leubeh kureueng karab lahé. Karena jameun hana pat telepon. Lôn meudoa bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, lôn titip, ya Allah, bayi nyang na lam kandongan lôn nyan bak Droeneuh, ya Allah, neujaga lé Droeneuh, ya Allah. Lôn jak mita raseuki." Meunan guna bak Allah. Watée geujak mita raseuki, treb lam laôt, jak bulanan. Wah, geuwoe 9 buleuen keumudian barô geuwoe. Watée geuwoe rupanya peurumoh hana lé, ka meuninggai, dan hana pat rite masa nyan. Memang hana, lagée dapat hana pat telepon. Watée nyan geuwoe geuklik geujak bak kubu, geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, kubu neucok meunan-meunan lah," geungadu bak Allah. Tiba-tiba na su aneuk miet lam kubu. Geudeungoe, geupeungoh, sang lagée su aneuk miet. Geungieng hana sapat na, nyang na su lagée lam tanoh. Meurasa peunasaran geuh, geucok geujak mita cangkôi, geukueh tanoh nyan. Biet-biet watée geukueh meuteumeung sidroe aneuk miet lam kubu teungoh jipiep susu mak jih nyang ubena meurumpok ka habéh brok mandum, keucuali tok dua boh susu nyang mantong geupeusiab lé Allah, hana geumeubrok. Jipiep susu dalam kubu. Ubé raya, ya Allah, teudeungoe suara. Di gata jameun peureunah tameungadu bak Allah, tayue jaga aneuk bak Allah. Geujaga lé Allah. Peurumoh teuh hana teujaga bak Allah, hana geujaga. Aneuk lam kandongan geujaga, geujaga lé Allah. Lam tanoh pun jeuet geupeudeb lé Allah. Karena gata yakin deungon Allah tukang jaga, maka Allah pun siap untuk geujaga. Dumnoe keubeusaran Allah. Uroe nyoe tanyoe sang hai tem yakin gata keu Allah Taala. Tapeugah nyoe lôn beriman, nyoe hai tem yakin. Rukun iman nyang nam boh nyan, rukun terakhir nyan, beriman pada alam, rukun qada dan qadar. Nyoe peugah-peugah mantong, watée rot watée hai tateupeue. Ilôn kumeuiman deungon alam, deungon qada, qadar, qadar gét kah lôn kaya, lôn gasien, nyan dari Allah, nyan bak peugah saja. Watée rot watée teuh uma tameungeue. Bacut teuh geucuba lé Allah ka, Allah hana adé, ka pulan-pulen dan meuratu. Bacut geubri seunang lé Allah, Allah kaya. Watée geubri mangat, ka bersyukur. Watée geubri phét, ka hai sabar. Uroe nyoe umpama jilakée Honda siat, ngat ka Honda siat. Trok lam teukon bum kok, meulinggai. Soe nyang salah? Keupeue ka jeuet Honda kan, lôn jih hana jeuet Honda. Meunan, han teuingat keuadaan Allah nyang meuaneuk tanyoe teutap meulinggai lam detik nyan hana pat meugeusé, teutap salah gob nyan. Watée ujong-ujong tu, iban tapeugah maka kehendak Allah, watée ka hana teuli, baru keunan. Meunyoe pun teutap. Artinya, hai tem yakin that keu Allah. Pakon hai tem yakin, maka Allah Taala pun demikian han geubantu geutanyoe, karena hai tem yakin. Leubeh yakin keu boh ble nyang na bak ibeukat leubeh bak Honda ngon yakin Allah. Pakon ada kheun, "Ya Allah, Tuhanku, nyoe harta ada dalam bibi balu. Lôn jaga bak Droe, ya Allah," katanya. Nyoe beumeutuwah lôn demi Allah, lôn peugah geujaga lé Allah. Lôn peugah saboh Tuhan, bukan bermaksud ria, demi Allah. Thôn 2018, lôn tuan pribadi. Pernah lôn seumayang di Lôn Sukon. Lôn tuan gadôh péng 18 juta namanya. Tapi pribadi lôn tuan cukup tip. Tip lôn peudong Honda, tip lôn peudong sesuatu, lôn titip, "Ya Allah, neujaga lé Droe." Dengan izin Allah, teuka siteungoh jeuem lé jicu meuteumeung pancuri nyan di Lhok Nibong. Thôn 2018 jameun. Langsung meuteumeung. Patik lôn, lôn plik keu tanda harta. Ya Allah, beutôi that-that rupanya lagée janji Droe, ya Allah. Inni fi dhanni abdi bih. Lôn nyoe kiban disangka lé hamba lôn. Meunyoe tasangka Allah geubantu, pasti geubantu. Uroe nyoe pakon han geubantu lé Allah. Geutanyoe mantong ragu teuntang keukuatan Allah Taala. Leubeh yakin keu peulaén kadang. Leubeh yakin keu boh ble, leubeh yakin keu nyoe keu jih. Sehingga andai ka peuduek Honda nyan, geumeutuwah lôn hai cok. Andai ka titip bak Allah Taala tanpa kunci saku. Duek di haji, kadang bayu balong, kadang bayu. Tetapi bila droe beutôi-beutôi yakin, beutôi-beutôi han gadôh, Allah geujanji meunan. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Hanyalah sekian dan demikian yang dapat lôn sampaikan. Dapat tajok saboh kesimpulan nyang bahwa dumna tingkat yakin tanyoe keu Allah, dumnan Allah akan geubantu tanyoe. Meunyoe mantong ragu teuntang bantuan Allah, nyoe Allah pula han geubantu tanyoe, tameulakée barangkaban han geubantu. Meunyoe dalam 100%, taseurah udeb droe bak Allah Subhanahu wa Taala. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Leubeh dan ulôn lakée meu'ah. Nyoe kamoe kana hana biasa meupeugah haba. Inoe mantong sama-sama jinoe dan tamu lam salat tarawih. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.